Itorero, Itorero, Itorero. Bienvenue dans votre site. Itorero. Wezi3 akaburungu itorero akaburungu org. Mu muco wacu i Burundi hari inkingi zibiri abarundi bagendeye ko gikomeye cyane, inkingi zikomeye cyane, ariko umuzo w'abakoroni watumye bifata iyindi nzira. Izo nkingi zibiri, ubwa mbere ni Imana. Imana ituzanira iki? Ituzanira umaze gutahura neza icyo ari cyo Imana y'abarundi. Aha je ndiko mvuga Imana y'abarundi cyane cyane. Iyo Mana y'abarundi yatuzaniye icyo bita mu Gifaransa cosmogonie na spiritualité y'abarundi. Ibyo rero dutegerezwa kubitahura neza, inkingi zavyo byari hehe. Ibyo bifata rero inzira yo kumenya imizi abarundi bubakiye ko, ukumenya Imana ukwabo no kuyikorera byari bishemeye. Iyindi nkingi ya kabiri ni ubuntu. Ubuntu abarundi ntibakimenya icyo ari cyo. Ubuntu mbajije abakiri bato bansigurira icyo ari cyo ubuntu, bambwira insiguro nyinshi kandi nivyo. Harimwo ibijanye no gukundana, barimwo ibijanye no kuraba imfuvyi n'abakenye. Hariho koko kumenya yuko wewe utariho abandi batariho, ni ukubaha abandi, icyo wita kubaha. Novuga nti hari umubwirwa aho natirwa bambwiye yuko nokwamiza ku mutima, ni ubuntu twarazwe na ba sokuru budutegeka ukubaha no kugira ubuntu ku kiremwa muntu cyose, kuko dusangiye ubuntu. Ni izo nkingi zibiri zotegerezwa kugenga umuntu w'ubuntu, ntabe umuntu w'umutindi. Murakoze. Itorero, Itorero, Itorero. Bienvenue dans votre site. Itorero. Wezi3 akaburungu itorero akaburungu org.